Reprezentante povu iha Mafukun Parlamentu Nasionál, Deputadu Patrocínio Fernandes hateten, governu tenke hatene no oinsá bele koalia ho ajénsia sira hodi hadi'a kualidade rede telekomunikasaun iha Timor-Leste. Primeiru-Ministru sai iha deklarasaun ne'e, ami hanoin katak Primeiru-Ministru nu'udar xefe do governu ne'ebé asume responsabilidade ba polítika ezekutivu ninian ba buat sira-ne'e hotu. Tenke haree polítika di'ak, haree kebijakan ne'ebé di'ak para hadi'a mellora prestasaun de servisu, profisionalizmu husi ajénsia sira-ne'e nian para atu bele fó asisténsia kliente sira, tanba ema sosa pulsa, ema hanesan sira-ne'e para ema hakarak atu utiliza, tenke iha ida-ne'e. Depois ema sosa pulsa, depois ninia utilizasaun ne'e hanesan la fasilita buat ne'ebé ema hakarak, ne'e ema kecewa, ne'e? Kecewa. Entaun, nu'udar reprezentante povu, ha'u hanesan husu fali Primeiru-Ministru ho ninia governante sira atu bele fó solusaun, ne'e?